jahe. Bisa juga menggunakan herba-herba lain. Contohnya ketika teman-teman mengalami batuk, teman-teman bisa menggunakan kencur. Kencur itu teman-teman bisa gerus atau bisa parut sampai kurang lebih sekitar 2-3 sendok parutan. Kemudian teman-teman peras airnya, atau bisa juga langsung dimasukkan ke dalam air panas atau direbus ya, kemudian diminum. Itu untuk mengatasi masalah batuk. Atau kalau punya di tempat teman-teman itu punya pohon namanya sambiloto ya, tanaman rumput yang khasiatnya luar biasa untuk mengatasi batuk. Tidak hanya batuk teman-teman, sakit tenggorokan bahkan demam juga bisa diatasi dengan herba tersebut. Teman-teman bisa mencari, saat ini mudah sekali akses untuk mencari herba-herba ya, bisa di toko